Kasnam kaladai shibenta jong kajing im kapakongsan. Kanyo trip National Youth Movement Penuslasun ha kajing alam u Presiden uba Donaldson Pengrom, General Secretary uba Reward Shooting Presiden Working uba Sparlin Khongbu, kilami syakmat ban pensngau pajba ya kajing long lakloy jong kani kaseng ban terwas nam syaki kup siliang kisem siliang kibadon kam kerki kajing yaram. Kani kaseng kala kham ban teng ya kibriu kubasong kibasa apok kathain penusla kala long lakloy ban ais nguba ya kibadon kam shisha kajing yaram. O Presiden Jongani kaseng uba Donaldson Pengrop ula kedau syai baka CSC penusla kala dei ka wena ka slam ajing sumar ka bala biang pura bah hapok kani kathan ndrei ha ka bayadei bat ka blot bang ka CSC kampar la ban penbiang la ne ban ajing syakri ula ong ruba u MLA kani kathan ula pen pernai hi ha barak kawai ndrei ki don hi ki benta ki pa om pat la ban penbiang kumban chupen kan mau biang baka ni kaseng kala khodru syaka jing pen kuburam ya ki kena ki bala pas bah ka exam HSSLC bat SSLC kani kalong tang yaki kena ki balakot syaka nyau pau persen katarik gandai hakan riu tarik ujiliu ar hajar rapusan hakapor khat ar bejeno phais kum ka nakapor medio snobe aki tiga yang di pajba yang latai lewat ini sini abi dia ipang sitom akak be dia orang guna pang sitom mamanya timo kalau you kejing kisuk semsilang ni ki aliang bro pada beruspat di beduk bro abi dia pakaneka hukum dunai kasnam pang sitom be ada dia ke pang sitom ada dia khakun dan nomor pakai isi jong hanya perpusla padon belakang dan ini kalian seng ni balai penbaik mendin hanya jaga office rekam hanya seng entah dan nilai yasim karai na posisi ba na kalian seng mengi ngin tenrong nak kan jigit klik na menta kisem silang na kibarliang lo bakino kino ki badon ta ka jing abede ka kom kam snam te phone jengi ngimbo yang numbar phone jengi hana ka interview jongpi bakino kino ke badon kam snam bala ran wa snoye re ngide produk prasnami prathai reward sim number phone jonga anen jong jenas sekretari tapi don kam ka snam ngi klay penyeram namanta ka mar ipi kamar ba ka ba kungsan kalau minta layu ibasa na bapel-pel ki jaka jonga ka tempel slajongi ada dia kilan spesial ono langan ha sibesuk jon mo kilan pernai kilan mulu kimai kena seir itu kin kendong kipli sinjingnya apa bede bekane te kane kubur kane ke kurwa bongan bima lagi produk prasnami hi balai ini nanu kendong ne no hapo kasibun sebutan teruslah na kalian gasen nikular bat ikli bede ong gejing aba hidden kam jaga senam phone yang ini ngintip hi mi ke kali be yon dan kamera hidden kam dan sewe ro ngintip hi mi na dong sedong abade ga kene ka blood donation lalu yon nak puasa pol ngaji keren ya abade ban mel ero na banta ban bono ya buat bang apo sesi te hoi insya madu la yarap mo pernah ya kan jongi hoi madu la yarap lap len ni de tip ni de yang jiwa ni de terus apa mo dan rai nak liam mengai bat ka nong bin nong kumno nak liam ngan nong bin nak liam juga seng ngiro meli jongi mo ngiro meli jongi wira bun ba jadi pernah ya kan jongi rai imla pun yang lepat ngia kendo terus ngia keren pangkane ka blood donation dan bon di dua lain mereka bangi wan dak mat ajong mini apa sisi kelab yang ada sidang mah tu keba long baduna long ya teh apa sisi kalau betang ke blood bank donation bapak don dah tetong ni le in sekren wa MLA dan burung ini in sekren teh buat kumno mataulat nyo no kata ka blood donation very waktu ka hukum senam ni cimben 20% ceneng ni 20% ni ceneng mar if kalau kumne nak bon mar pas paham ta dari pas picon do kiyon do pesan ndopo teknik nak lang ni kaseng ni simling nomor bi ka minta dunar ya kot dunar ka mai kaji tani nak lang ni de binong kelas ni dan lagi kajing kwa jing ai bersih pa jaki pa ni bersih man ya jam ni jam dah nasur ka tepat wala dei ya kita nak buat pun ni pada pun ini ro sebab pun ini tak ai sen ke masjid jompi dan buat unumbar pura jompi bangin pendip baka hendro tarik insan untuk awan dan kita kan yang sepenting pak kata kan dan kajing ai ku boleh kerpang ai lang nei bakit warba blood donation dalam mesin bakoi to boleh berkuyi dengan kajing kasem jong ba inang roi nampa nambah kamai gaji
ya kembali berdorar, mau berdorar bahwa ya Pak Andreas Konstit tak pun nyamak punya penting ya mengkong kembali ya MDC Kongres Meri Kapuri bat dia pada kustur Kota. balai ilong unjuk plate ini ngisim baik ngisim de bade kaseng bade ka ngetre ke politik bade ngisim baik bade berolojong ni mo long ta tadi MP ne MDC ne melene long kita di berolojong o mi kmat ka tanya ni de Hoi. mo